President Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Unduna wa zamalonda wayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikugwira pokweza chuma cha dziko lino. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Football Association of Malawi lati zokonzekera mpikisano wa mayiko amuno mu Africa omwe dziko lino lichititse mwezi wa Septemba zikuyenda bwino. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma mchimake mdziko muno, ndipo wati Amalawi asatengeke ndi anthu amene akufalitsa nkhani zabodza pofuna kusokoneza masomphenya a ntchito zachitukuko. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kudzera mukalata yomwe watulutsa mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika za chidwi cha boma lake pothana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikiza njala yomwe yakhudza anthu ena mdziko muno, komanso kukuza ntchito zosiyanasiyana zothandizira kukweza chuma cha dziko. Chikalatachi chatinso mtsogoleri wa dziko linoyu sakusunthika kapena kutekeseka pa masomphenya ake, ndipo kuti iye sagwira ntchito mwachionetsero. Kalatayi yadza kutsatira malipoti omwe ali m'masamba a mchezo oti mtsogoleriyu sanatsogolere msonkhano wa nduna za boma sabata yatha. Pamenepa chikalatachi chati malamulo amalola mtsogoleri wa dziko lino kupereka mphamvu kwa nthumwi yoyenera kutsogolera zochitika zosiyanasiyana za boma kutengera kufunikira kwake, ndipo kuti iyi ndi njira yolimbikitsira ulamuliro wabwino komanso kuchepetsa kusakaza ndalama za boma. Kuwonjezera apa, chikalatachi chatinso utsogoleri wa dziko lino ukadali ogwirizana ndipo pamodzi ndi odzipereka kutumikira dziko lino. Chikalatachi chatsiriza ndi kutsindika kuti zovuta zina zomwe dziko lino likukumana nazo pano zili ngati nsembe yofunika pomanga ndi kukonzanso chuma cha dziko lino, kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito ndi kumanga tsogolo labwino la Malawi wonse. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda yati ubale wabwino ndi wofunika kwambiri pakati pa mayiko a mu Africa ndi dziko la Korea kuti mayikowa athe kuchilimika pokweza ntchito zachuma komanso pothana ndi mavuto omwe amakumana nawo. Ndunayi imayankhula izi pa msonkhano wa nduna zoona za maubale a mayiko zochokera mayiko a mu Africa wa chaka cha 2026 omwe ukuchitikira mu mzinda wa Seoul mdziko la South Korea. Tili ndi zambiri mu ripoti la Mwayi Mtumodzi. Achaponda anati mlili ngati wa Ebola mdziko la Democratic Republic of Congo komanso mikangano ya mayiko yadzetsa mavuto akulu pakati pa anthu ambiri mu Africa. Iwo anati mayiko akumana ndi mavuto ambiri pamwamba pa mavuto ena, kotero nkofunika kuti mayiko akwaniritse zomwe analonjeza pa msonkhano ngati uwu wa chaka cha 2024. Ndunayi inayamikiranso dziko la Republic of Korea popangitsa msonkhanowu komanso kukhwimitsa ubale wake ndi mayiko a mu Africa. Iwo anati msonkhanowu umapereka danga kwa mayiko kuti aunike mfundo zomwe anagwirizana m'mbuyomu komanso kuzamitsa maubale. Ndunayi yati kukwera kwa chuma kwa dziko la Korea ndi chilimbikitso chachikulu ku mayiko ngati Malawi lomwe likugwira ntchito zachitukuko ndi masomphenya ake kuti pofika mchaka 2063 lidzakhale dziko lodzidalira pa chuma. Iwo atsimikizanso kufunika kukweza ntchito za mafakitale komanso kuchita zinthu zotukula ntchito za malonda pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Korea. Mwayi Mtumodzi, MBC. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso Valoi yati umodzi ukufunika pa ntchito yokweza ntchito za umoyo mzipatala za boma. Ndunayi imalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe imalandira thandizo la katundu m'malo mwa chipatala cha matenda a kansa cha National Cancer Center kuchokera ku Jago Group of Companies. Tili ndi zambiri mu ripoti la Mwayi Mtumodzi. Awaloi anati boma limakondwera ndi thandizo lomwe malandira kuchokera ku mabungwe komanso kampani zomwe sizaboma makamaka pa ntchito zopereka thandizo la zaumoyo mzipatala za boma. Iwo anati unduna wawo kuchita chotheka kuti chipatala cha matenda a kansa National Cancer Center chidzipereka thandizo labwino komanso loyenera kwa anthu.
Cancer Center ndi Center of Excellence yomwe Malawi muno ndikoyamba kuyikhazikisa ndi kuthandiza mapatienti ofika muna 200 pakadali panopa ndi kwambiriso akuthandiza azimayi omwe amapezeka ndi cancer ya uterus. Koma magapo omwe amapezeka kunoko ena kutha kuwaona ndikubwera kuzathandizira boma. Ife tikuthokoza kwambiri komanso a president monga amene amanenera nthawi zonse kuti amene angathe kutengapo mpata kuthandizira Malawi kuti akhale wathanzi komanso ma services athu akhale apamwamba atha kutero. Tikuthokoza chifukwa cha thandizo limene lomwe labwera lero kuno ku National Cancer Center. Mawu ake mkulu wa Jagot Group of Companies Nazrin Jagot anati anakhuzidwa atapita pa chipatala chikaona odwala ndi kumva mavuto omwe alipo. Iwo anati ichi nchifukwa chake kampani yawo inasonkhanitsa katunduyu yemwe ndi wa ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha. Wina mwa katunduyu ndi zipangizo monga njinga zokwera odwala komanso matiresi. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya zamalonda a Edgar Tembo wayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikugwira pokweza chuma cha dziko, kulimbikitsa luso la makono, kupangira katundu komanso zomwe anati zikuthandiza kwambiri kukweza chuma cha dziko la Malawi. Atembo anayankhula izi pamwambo opereka mphoto ku kampani zomwe zachita bwino pa ntchito zawo mokomera ogula katundu. Charles Wahara ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa nduna ya zamalonda Edgar Tembo ayamikira kampani komanso anthu ochita ntchito zamalonda ati kuti akuonetsa ukatswiri komanso luso pakapangidwa wa katundu osiyanasiyana mdziko muno zomwe zidzithandiza kuti dziko lino lidzigulitsa katundu wake kunja ndi kumapeza ndalama zakunja. Atembo ayamikiranso anthu omwe anakonza mwambowu ati kuti mphotozi zidzilimbikitsa kapangidwa ka katundu wabwino komanso kuti anthu ogwira ntchito zamalonda adzipita patsogolo mu ntchito zawo. Iwo anati izi zikusonyeza kuti anthu ndi okhutira ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe kampanizi komanso anthuwa akugwira. Makamaka timafuna kuti talimbikise anzathu amene ali ma sectors osiyanasiyana amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kupanga katundu osiyanasiyana kuti apitirize zimene akuchita. Lero timapasa mphoto amene awina mphoto zosiyanasiyana malingana ndi ntchito imene akugwira. Ndi kunali kuwalimbikisa kuti apitirize kuchita bwino magawo osiyanasiyana. Monga mukudziwa mu Malawi amene akugula zinthu masiku ano ndi Malawi amene ali wozindikira kwambiri. Ambiri Malawi ndi anthu kuti ayenda maiko osiyanasiyana komanso amatha kugula zinthu pa internet kuchoka madera osiyanasiyana. So ngati titafune kuti Malawi azitigula katundu athu amene tikupanga muno Malawi, ndi kuti katunduyo ayina kukhala kuti katundu wapamwamba woti azitha kupikisana ndi katundu yemwe akanagula ku maiko ena akunja. So pa chifukwa chimene chichi tikufuna tilimbikise anzathu amene akugwira ntchito zosiyanasiyana amene akupanga katundu osiyanasiyana kuti azitha kukhala m'maganizo mwawomo azikhala ndi customer amene ali wozindikira amene akufuna zinthu zapamwamba zomwe same standard imene angagule ku maiko akunja azitha kugula Malawi muno. Tikatero ndi pamene titakwaniritsa kuti Amalawi asiye kugula katundu wambiri kunja, azigula katundu opangidwa Malawi muno. Ndiye kuti titha kusunga ndalama ya kunja imene mati forex imene timaona kugula katundu wakunja pomwe tikanatha kugula katundu opangidwa Malawi muno amene tikutha kusunga forex komanso tikutha kulemba zatu zintchito. Ndiye kuti tikhala kuti tupanga create zintchito zambiri zimene Amalawi azitagwira Malawi muno. Malingana ndi wachiwiri kwa ndunayi, dziko likamapanga katundu wabwino zimapereka chithunzithunzi cha ntchito zamalonda komanso zokopa alendo zomwe zikhoza kuthandiza kukweza dziko lino m'magawo achuma. Ena mwa anthu omwe alandira mendulo zawo zaulemu kamba kochita bwino ndi Mayi Mbambande, a Jakev, a Lefna Tambala, Anthanda Manduwi, a Benedicto Nkoma komanso a Napoleon Dzombe. Charles Wahara, MBC Lilongwe. Komiti ya nyumba ya malamulo yoyang'anira kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma ya PAC yalangiza akuluakulu a sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi UNIMA yomwe kale inkadziwika kuti chanko kuti adzafotokoze za mafunso omwe akusowa mayankho pa nkhani ya kagulidwe kakatundu mchaka cha ndalama cha 2021 mpaka 2022. Cholinga cha msonkhanowu ndi kuonetsetsa kuti
pali chilungamo komanso kuonetsera poyera pamene ndalama zaboma zikugwiritsidwira ntchito mu imodzi mwa sukulu zazikulu kwambiri mdziko muno. Bridget Makawa wadza ndi ripoti lomwe yakuwerenga ndi Isaac Jali. Polankhula atakumana ndi akuluakulu a University of Malawi, wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma a Stephen Malondera anapempha akuluakulu a University of Malawi kuti azitsata ndondomeko zoyenera posunga kalata komanso kusamalira bwino chuma. Iyo anatsindika kuti nkosatheka kuti skulu ya ukachenjede imenenso imaphunzitsa malamulo ya University of Malawi izipezeka ndi mavuto okhudza kagwiritsidwe ntchito ka ndalama. Mberewere zingapo ndithu amene amagulira katundu pali zina zimene inapezeka kuti makontrakt athu ena amene samayenera kuwonjezeredwa anawonjezeredwa kaperekedwe katundu wa ku University of Malawi, pomwe tinali odabwa kuti ngakhale osamatha kumvetsa kulamulo limati motani ndiye timapempha kuti mukuzabwereranso kuti mayiwala kunena kuti ndi ku University of Malawi kumene kumapangidwa maphunziro amaloya, kuphunzitsa maloya ambiri malamulo onse kunkhokwe kwake ndi kumeneko, ndiye inuyo mukuwaphunzitsa maloya aja koma mukulephera kuliwerenga lamulo kuti likutinji. Timene tinapempha kuti akapitani akhaliraninso tsonga kuti zinazitikonze. Mukawunikiranso ku nkhani yokhuzana ndi kagulidwe ka katundu osiyanasiyana zambiri zinali zokuti ndizozondoka, ndeti apempha akapitani mubwereso tizatha. Mawu ake wachiwiri kwa chancellor wa University of Malawi Profesa Samson Sajidu anavomereza kuti panali dizo lakwika zina pakuwerengera ndalama komanso kagulidwe kakatundu nthawi yomwe ikutchulidwayi. Pofuna kuthetsa vuto limeneli, Profesa Samson Sajidu anafotokozera komitiyo kuti panopa skuluyi yakhazikitsa ndondomeko zokhwima kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti kagulidwe kakatundu mtsogolo muno kadzilembedwa moyenera komanso ikutsata mfundo za kagulidwe kakatundu kamakono pogwiritsa ntchito makompyuta. Tinalandiradi makwerezi anayi ambiri mwa iwo anali kukhuzana ndi kagulidwe ka katundu ndi mmene tikukhalira timapangira makontrakt athu, ndiye taona kuti indeed mwina ndi mwina timalakwisadi ndi evidence ilipo iwonesa kuti apapa system nthawi imeneyoyo sinachitika calculate bwino, ndiye zonsezo tazilongosola. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za kagwiritsidwe ntchito kabwino kachuma Public Accounts Committee yauza University of Malawi kuti idzabwererenso pamaso pake ndi zikalata zokwanira bwino kuti athetse mavuto amene analipo pakagulidwe kakatundu mbuyomu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Unduna wa zamalonda wayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikugwira pokweza chuma cha dziko lino. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Football Association of Malawi lati zokonzekera mpikisano wa mayiko amuno mu Africa omwe dziko lino lichititse mwezi wa Septemba zikuyenda bwino. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti kampani ya Nico Group yati malo ofikira alendo a Lilongwe Royals Hotel awatsegulira mwezi wa Oktoba chaka chino. Modzi mwa akuluakulu a kampani ya Nico Avizenge Kumwenda wanena izi akuluakulu a konsolo ya Lilongwe ndi anthu ena atayendera hotelayi lolemba mmawa. Kumwenda wati ngakhale ntchito yomanga hotelayi idakumana ndi mavuto ena monga kusowa kwa mafuta a galimoto a dizilo mwa ena, hotelayi itsegula makomo ake chaka chino chisanathe. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Malo ofikira alendowa omwe anayamba kumangidwa mchaka cha 2022 ali ndi malo ogona komanso ochitira misonkhano, ndipo ndalama zokwana $60 million zomwe ndi pafupifupi 120 billion kwacha ndi zomwe zagwiritsidwa ntchito pomanga hotelayi. Mkulu wa kampani ya Nico Group Avizenge Kumwenda wati malowa athandizira kuchepetsa vuto la kusowa kwa malo ofikira alendo mu mzinda wa Lilongwe. Ndi hotelo yoti yisintha zinthu kwambiri mu city muno, Malawi muno komanso mu Africa muno. Tili ndi chikhulupiriro chonena kuti
pafupifupi hafu ya alendo obwera kuno ogona hotelo azikhala alendo oti akuchokera kunja akulipira madola makamakaso ndi ma project monga mukudziwa kuti kuli ma project amigoda ambiri ozungulira ulilongwe uno. Iyi ndi hotelo ndiye kuti thandiza chifukwa kuti anthu amene azipeza pogona. Ndipo mkulu wa khonsolo ya Lilongwe a Clement Stambuli wati malowa athandizira kusintha kaonekedwe ka mzinda wa Lilongwe. Stambuli wati khonsolo yawo ithandiziranso kuti depot ya minibus yomwe ili kunja kwa hotelayi isunthe. Panjapa pali ama minibus amene makamaka amene amapita msewu wa Chinsapo kupita kulikuti amene tiwakonzera malo oti achokepo yapa adzikatengera anthu pamalo amene ali pafupi ndi pa Lilongwe bridge. Izi tizichita posachedwa tikati tamvana bwinobwino ndi amene akukonza pano kuti atithandize kukonza malo amenewo. Malo amene akhala malo abwino kwa ama minibus pamene alipa ndi malo osayenera. 1 si stage yovomerezeka. 2 palibe malo otangathe kuzithandizira. Protea Lilongwe Royals Hotel ayimanga ndi ndalama za anthu a mdziko muno kuzera pa msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange. Trust Office, MBC, Lilongwe. Padakali pano nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ikuyendera malo omwe amange hotela yapamwambayi ku Lilongwe. Mtolankhani wathu Mwayi Ntumodzi ali nawo pa ulendo ndipo ali limodzi ndi ndunayi. Ndinafuna kuti ndimve kuchokera kwa Mwayi. Mwayi, tatifotokozere kuti zinthu zili bwanji kumeneko. Ndinganene kuti nduna yona zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ngomaliza ndithu kuyendera ntchito yomanga hotela imeneyi mu mzinda wa Lilongwe. Kungofotokoza bwinobwino kuti hotelayi ili mu dera lija timati area 3 kumene kuli Lilongwe Golf Course, bwalo limene amasewerera masewero amenewa a golf. Okay. Malo ena amene ayendera ndi zipinda zimene zikamalizika hotelayi zikhale zonse 180 zimene anthu azikonapo. Malo ena ochititsa kaso ngati osangalalira, malo osambira ndi zinthu zabwino zambiri zimene zikukonzedwa pa hotela imene akuti ikatha ikhale pa mulingo uja timati 5 star. Titayankhula nawo ndunawo pamene amaliza kuyendera afotokoza ndithu kuti ndiokhutira ndi ntchito imene kuyendera, komanso afotokoza ndithu kuti ichi ndi chimodzi mwa zituko zosiyanasiyana zimene dziko lino layikapo chidwi kwambiri chifukwa akudziwa kuti mu ntchito zomangamanga ngati zimenezi mumakhala mwayi wa ntchito kwa anthu. Komanso akuti anakayendera pofuna kuonetsetsa ndithu kuti malingana ndi malingaliro komanso masomphenya a dziko lino ndikuti malo ena aliwonse amene padzikhala anthu nkhani ngati za intaneti samakhale zovuta, anthu adzita akapita malo ngati amene adzikhala malo kuti akutha kulumikizana ndi abale awo kapena wina aliyense. Ndi amadzaonera kuti pamene akumanga zinthu zimene zaziganizira ndi apeza kuti ndithu yayi imeneyi pa Chingerezi akuyitchanso kuti ndi smart hotel. Ndi malo anthu ati akadzafikapo sadzavutika nkhani ya intaneti. Komanso sizoti akuti imene anafotokozera uchiwa chawo kuti sizokuti anthu azigobagoba amanga kale nkumayika ma intaneti, koma nthawi imene akumangayi ayikiratu zonse zokhudza intaneti kuti zakhale za smart. Anthu akamadzafika malo amenewa atsamale ngakhale ndikuvutika nkhani ya intaneti. Chinanso ati chimene kumayikapo chidwi kwambiri nchokuti hotela imeneyi ikugwiritsa ntchito zambiri zinthu za kumalawi kuno ngati matabwa amene akugwiritsidwa ntchito kupangira mafurniture ndi zina zotero ndi akumalawi konkuno. Cement imene ikugwiritsidwa ntchito ndi akumalawi konkuno, komanso nkhani yokhudza ma cement blocks chonse chimene chipangidwa pano zambiri zikukhala zochokera kwathu kuno ku Malawi zimene zofunikira pa ntchito ya chitukuko cha dziko chifukwa zimene zikuthandizira kuti anthuwa amene akumanga kampani akumanga hotela imeneyi amati akagula zinthu ndi alipira msonkho umene ukupindula Malawi. Zambiri zonse zochitika kuno sakudalira kwambiri kuti zichokere kunja chimene ati chasangalatsa kwambiri. Komanso kampani imene ikumanga hotela imeneyi ndi yakuno ku Malawi chomwe yonse chasangalatsa kwambiri yapereka mpata komanso mphamvu kwa anthu ambiri kuti akhale ndi mwayi wa ntchito. Nde kunena kwawo ndinakulira ndikukondwera kwambiri ndi zimene zochitika pa hotela imeneyi ya Royals kuno Lilongwe. Inetu ndathokoza Mwayi potibenthulira mu nkhani zathu. Zikomo kwambiri kufotokoza kwa mtolankhani wathu Mwayi Ntumodzi. Bungwe la Malawi Environmental Endowment Trust mogwirizana ndi West Advisors komanso mabungwe osiyanasiyana akonza mwambo okumbukira tsiku la chilengedwe chaka chino popalasa makamaka njinga kuchokera mu mzinda wa Blantyre mpaka ku Mlanje.
Poyankhula mu mzinda wa Blantyre, oyang'anira zachuma ku bungwe la MIT Lamek Ntali anati ngati njira imodzi yofuna kupeza ndalama imene ithandizire kutetezera phiri la Michiru, anaganiza kuti achite mwambo opalasa njinga kuti awafotokozere anthu za ubwino osamalira phiri la Michiru kuti asiye mchitidwe odula mitengo mwachisawawa, chifukwa ndi phiri lokhalo limene lili ndi mitengo kusiyana ndi mapiri ena mu mzindawu. Choyambirira tinene kuno kuti dziko lapansi likumana mavuto osiyanasiyana, chimodzi ndicho kuno ku Malawi mapiri athu akuonongeka. So titaona kunena kuti kunga kuno ku Blantyre phiri limene atsala nalo ndi la Michiru limene anthu a dera limene amene kutchedwa kuti makomiti scouts akutengapo mbali. Tafuna tikoze chikonzero chimene chichi kuti tipeze ndalama zoti tikuwathandizira anthu amene wakuti apitirize kusamala phiri limene la Michiru. Mmodzi mwa osamalira phiri la Michiru, Magi Malinga, wati mwambo umenewu uthandizira kuchepetsa ena mwa mavuto osiyanasiyana omwe amakumana nawo, monga kusowa kwa zovala zoyenerera akamagwira ntchito yawo yoteteza phirili. Zimene tikusowekera ndi zochuluka kwambiri, kuti ntchito tinangoyamba, tikuyenera kuti kwa anthu amene angathe kutithandiza. Nsapato tilibe zomwe tingathe kuthamangira ngati mchire, mayunifomuso tilibe oti tingamathe kuvala zoziyenereza kuti tizikathamangira mchire. Mafoti ntchito tinayikonda timatenga zinthu zathu zimene timagwirisa ntchito. Komanso mathandizo ngati akunyumba, chifukwa tikamachoka timakhala kuti tikusiya ntchito zathu kupita kukagwira ntchito umene kuja, ntchito ndi ya volunteer kuti sitimalandira china chilichonse. Ndiye kwa anthu amene akufuna kwabwino atha kutithandiza monga ngati zinthu zotiyenereza, chakudya cha tsiku ndi tsiku kapena cha kunyumba yoti tizitha kugwira ntchito, chifukwa tinazipereka kuti olo daily titha kumakalowa ngati titakhala kuti tikupeza thandizo loyenerera. Koma foti pena timapita modumphadumpha, chifukwa kuti timayenera kutinso tikasake zotinso kunyumba tikatani tikagwirise ntchito. Ndiye thandizo limene tikufuna kwambiri ndi imene nono, mathandizo akunyumba kuti tizitha kugwira ntchito bwino. Mutu wa chaka chino ndi kugwiritsa ntchito chilengedwe polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a COFBO mdziko muno la COFBO Association of Malawi lati zokonzekera mpikisano wa mayiko amuno mu Africa omwe dziko lino lichititse mwezi wa Septemba zikuyenda bwino. Mtsogoleri wa bungweli Enoch Zalyuso wati akugwira ntchito yokonzekerayi kuyambira nthawi yabwino kuti pomadzafika mwezi wa Septemba pasadzapezeke zolepheretsa zilizonse. Zalyuso akufotokoza. Ifeyo tuyesetsa ndithu kukonzekera monga ngati tinganene kumbali ya osewera ndithu ali kalikiliki sakugona ya ndithu training kwambiri kuti panopo seriously tikhoza kunena kuti Amalawi ali ready kuti akhoza kuzapikisana nawo. Komanso kumbali ya ngati dziko zokonzekeraso zili pa level yabwinonso kwambiri kuba chatsala nchongo limene a National Council alumikizane ndi a National Amalawi imene Minister of Sports kuti nawonso mbali yawo aone kuti achita motani. Koma azifeyo ngati Malawi Association ili ready kwambiri, ndipo zokonzekera zathu zili chimake kotero kuti tili okondwa kuti tafika pamene papa. Komanso kutsogolo kuzotsala zimene zoti tikonze nzochepa zokambirana ndi akuhesi zinachitika panopo. Ananena kuti atisungira madetsi amenewo chifukwa choti IKF inanena kuti mpikisanowo iwo in their plan imayenera kuti ikhalire kuhesi. Komano anzathu akuhesi iwo alibe vuto, ifenso ngati ife tilibe vuto, koma chatsala nchongo kuti tiyalipire kapena tilipire part of the amount imene anatifunsa. Komano tili ndi chikhulupiriro kuti malo amene wawa ndi amene azapange hosting mpikisano umenewo. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Unduna wa zamalonda wayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikugwira pokweza chuma cha dziko lino. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Football Association of Malawi lati zokonzekera mpikisano wa mayiko amuno mu Africa omwe
dziko lino liyichititse mwezi wa Septemba zikuyenda bwino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano ana ambiri sakudziwana ayi pa chibale chawo, koma amatha kudziwa ankolo kapena anti, koma sakudziwana iwo anawo. Kodi zinthuzi zikukhala bwanji, tikutani ifeyo makolo? Zimachitika kuti munthu wadwala mtawuni muno, ine ndazionapo akutenga best friend wake kumuza mwa admitted ati mwayi wathu blood sister usaziwa kalikonse makhati tupita umudzi koma tupita tokha ana kwasiya bwanji.